Uqduq tanq ma lawq. Laqkhaq caer mya. Iqnan khawf muiq-eu aryamq lafkhoer ya taeq miq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu lof-aer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer, mirkhanq yawqkhanq yawqnavluf nae jawr-eu Aqkaqyaq deuq naeq-aer yamawr jir-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiq mir-a. Iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer dzeurlar ngae, aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-euq lawr khawf, iqnan Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr nae, Miqyaer gharduq gar yamr taf-awr nae, aryamq heudeuq-anr ya taeq miq-euq guiqlanq huiq ma. Dzeurlar ngae aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, aqma deuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae maqngeur nar, zaqmiqzaq deuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Aqkaq-eu dawqdaq tiq hmq lafkhoer aqdui dzawgeuf lar ma aerlawq. Heu-aq, aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya ngae-euq garkawv, Aqkaqyaq aqjox-aer daqka lef-eu nga laer aer-eu nar, arka saq maqghoe-aq, yaqmiq tsawr maqghoe laer Aqkaq dawqdaq jav yaf-euq mae. Aerlawr khawf, iqnan Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr nae, aqma deuq-anr khawf, yaqmiqzaq deuq-anr khawf, gar heudeuq aerlawq tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar yamr mirnae khawf guiqlanq huiq mir-a. Khoernavni, aqdui yadzawr-eu artiv lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-eu mir-a laer, aqma deuq siqduq lar-euq lafkhoer-aq, aqdui gar yamr-eu jeq pyeuf mae. Guiqlanq yawr ma-aer huiqnya. Iqnan aqdui aqma deuq-eu gar tafler-awr nae yamr-eu heu-aq, aerlawq ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Bym-eu aqma laer aer-awr nae tafler gar nae ngaeqkeuv-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqdui aqma deuq-aq, bym-eu aqma deuq yapyeuf mae. Aqdui aqma deuq bym-eu gar tafler-awr ni yamr ngae-aq, guv-eu jeq-anr maqjav ni, nuima khaqduq ni ghae lafkhoer, Miqyaer gharduq yamr-eu maqaer, aqdui aqma deuq gar tiqjeq jeq nae tafler-awr nae, sanqpaq sanqma deuq-anr tafler-awr nae gar yamr-euq jeq maqaer, aqdui yamr-eu tiqjeq-aq laejae-awr nae, nuima khaqduq ni ghae lafkhoer yamr peuq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Yawr ma-aer huiqnya. Garkawv heu tafler-awr nae, aqdui Jarlif lafkhoer haw-awr nae khawf aqdui dzawgeuf par ghae jeq jav-eu mae. Heu-aq, Jaceuq sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 24 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr dawq-eu deuq guv-eu tiqpawf-ir maqanr ni, nuima khaqduq ni bijav-awr laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui aqma deuq-aq, bym-eu lafkhoer aqdui yawdaef daef-awr nae yamr ngae tiqjawr aerlawq, tiqjeq-iq yawkhav kharmr-eu jeq-anr, guv-eu jeq-anr maqjav ni lawr, nuicaev bi-awr nae nuima khaqduq ni yamr-eu jeq, aqdui nuima lafkhoer yamr mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeufnya. Khoermirnae, aqma deuq laer aer ngae tiqjawr-aq, ngamaf lawnmr-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq gar yamr-eu laer aer ngae-aq, nuima khaqduq ni Yeqsur Kali-aq ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq pyeuf mae laer noeqcaev lafkhoer mr-eu jeq pyeuf ma. Aerlawr khawf, iqnan mirkhanq doeni lafbui meuq maqaer, lar-eu meuq maqaer, jawr ni ya jawrluf-eu aqbur deuq maqngeur nar, aqma deuq khawf, Yeqsur Kali-euq gar taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq gar taef-aer maqngeur, sanqpaq sanqma-anr tafler-awr nae aqma deuq tiqjeq dzaq-awr nae gar yamr luf nar, nawmaf yamr-eu gar yawqjeq yawqnavluf-anr nuima khaqduq ni taq-awr nae mr-awq laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf mir-a arlawq. Dzeurlar ngae, aqdui Aqkaq-eu dawqdaq-anr tafler-awr nae aqma deuq-anr taqnyir-euq lafkhoer yajawr yaf-eu khawf, iqnan artiv heu tiv lafkhoer aqduimaf yadaef keuv yajawr keuv heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mir-a laer aqdui siqduq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aerlawq, khoermirnae, khoerpaw mapaw jawr-eu maqngeur nar, aqgar yajawr-eu aqma deuq khawf, iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer keuvle ngae, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-awr yadaef-eu artiv lafkhoer-aq, aqdui nuima khaqduq ni bym-eu lof-aer yawdaef daef ma laer heulof-aer cawq-eu jeq pyeuf ma. Aerlawq, khoermirnae Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer sheuqghae naeqlaf-eu nga laer nar, aqdui yawdaef daef-eu daefzir lafkhoer-aq, Miqyaer-anr noeqtmq-awr yawdaef daef-eu maqngeur nar, aqdui ghaqkhav-awr nae bym-eu jeq-anr aqdui nuima taqhuiq. Aerlawr khawf, aqdui Miqyaer nae aqdui-anr bibym naeqlaf-awr bimr naeqlaf gar ghaq huiq kar-eu laer heulof-aer cawq mawf-eu jeq pyeuf ma. Khoernav maqtser iqnan Mirkhanq sarkaq deuq-anr hawghae lef-awr nae, aqma deuq artiv gorlar-euq gar hawngae tiqjawr-aq, aqbur deuq-anr gar bifnaeq lef-eu gar sharnoeq hawngae jawr-aq, aqma deuq-anr taqhuiq naeqlaf-awr nae gar bimr naeqlaf-eu gar jav ganq-eu mae. Heu-aq, ngaq taq-aer meuq-eu lafkhoer jawr nae gar yamr luf ngae, mirkhanq sanqpaq deuq dzeurlar-eu aryaq lafkhoer, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq aqbur deuq-anr khawf taqhuiq-awr nae, taq-aer meuq-eu lafkhoer sanqpaq, aerlawq, naqyawr gir lar, aerlawq, heu-aq aqbur deuq pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf aqbur deuq khawf taqhuiq-eu lafkhoer gar heudeuq-anr nyaeftaeq-awr nae gar bimr dzeur yaf-eu jeq jav-eu mae. Aerlawq, khoernav maqtser iqnan aqdui Kalizaq armur lafkhoer nae tafler-awr nae Miqyaer-euq gar lafkhoer nae khawf, iqnan aqdui-euq taq-aer meuq lafkhoer jawr-eu ศาสนาจารย์ ดอกเตอร์ บัวขาว khawf, aqdui Miqyaer-euq gar lafkhoer aqbur pyeuf-eu lawr khawf, gar yawhuiq deuq-anr aqyawf mr taq yaf-eu jeq, mrluf-eu tsawrhaq ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, iqnan Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq zaqmiq deuq-anr khawf, Miqyaer nae aqdui-anr bym-eu byaev-eu lafsawq deuq bifnaeq laf-eu gar, aqdui yurdov-awr nae ymq kar-eu, mr kar-eu laer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer nae aqdui-anr bimr nya paq-aer ghae-eu lafsawq ghawqmyani, ghawqmya jeq-anr aqdui ymq ghae naeqtaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui yamr-eu tiqjeq-aq, aqdui ghaq baq paq-aer maqya mr-a. Aqdui nuima khaqduq ni ghae-euq lafkhoer yamr-eu jeq pyeuf mae laer heulof-aer cawqgaq-eu jeq pyeuf ma. Khoernav maqtser Jarlif lafkhoer, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 29 lafkhoer khawf aqdui aqma deuq bym-eu gar, yawqha-euq khaqdzerzaq deuq nae jaceuq naeq-eu gar tafler-awr nae, iqnan aqma deuq bym-eu byaev-eu gar khawf yamawr-eu ma. Khoerlof durni, Dawqdaq yawhuiq 31 yawnyir 29 lafkhoer aqjeq laer aertaq-euq nga laer aernar, aqyawf-euq khaqdzerzaq aer-eu, bym-eu zaqmiqzaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf, nawr lof-aer tiq ghaq-iq maqbym-a laer aer gar tafler-awr nae, aerlawq, yawrma-aer guiqlanq huiq artiv lafkhoer jawrluf-eu aqma deuq pyeuf-awr, zaqmiq deuq pyeuf mir-a laer ghaq yalar-eu jeq pyeuf mir-a. Heu-aq, yawf jir lafkhoer nae yawqha-euq khaqdzerzaq nae yawqha Miqyaer-anr jaceuq naeq-eu dawqdeuq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, bym-eu byaev-eu jeq-anr Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq-anr-aq, yawqha-euq yawf jir-anr taef-aer ardanq bae-awr nae bym-eu jeq maqpyeuf ni, aqdui khawf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu zaqmiqzaq pyeuf-eu gar, bym-eu byaev-eu jeq-anr ghawqmya jeq lafsawq yataq-eu gar aqduimaf tafler-awr nae, yawf jir-anr taef-aer maqngeur, mirkhanq doeni khawf gar mrnya-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq heudeuq yurdov-awr, iqnan aqdui Kalizaq deuq-aq, aqma-euq armur laer khawf jav-eu mae. Aqma armur lafkhoer hawr-eu Kalizaq armur lafkhoer gar yamr-eu tiqjeq jeq nav-anr ghoe-awr nae, aqdui yamr ngae, guv-eu jeq taqbi jav laer aernaeq mawf nya. Yamr-eu tiqjeq-aq, pu lafkhoer aqyuif aqtsu geuf-awr nae yamr-eu maqaer, saqlaq saqma pyeuf-awr nae yamr-eu maqaer, nuima khaqduq ni pi-awr, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq khoer khmq yurdov-awr nae aqdui bym-eu khoer ymq ghae kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma. Aerlawq, khoermirnae, iqnan aqdui aqma deuq yapyeuf-awr zaqmiqzaq deuq yapyeuf ngae, yawqha-euq yawfjir lafkhoer taef-aer bym-eu maqlof-eu mirnae, mirkhanq-anr irdov-awr nae aqduimaf khawf yawqha bym-eu jeq nae aqcawq gharduq gardanr coeqni mr-ir kar-eu laer aqma deuq-anr khawf kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae, yawqgar yawqnavluf jawr nae gar yamr luf-eu aqma deuq-aq, teq-eu aqma maqngeur. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq yasiq tsawrganr deuq yurdov-awr nae aqdui bym-eu aqma lof-aer nuima khaqduq ni kharya mr-eu tiqjeq-aq, laqkhaq caer caer laejae laejae-aer nuima keuv keuv-aer aqdui yawqha-anr dar-eu gardeuq yawmuiq-aer mr kar-eu laer yawqghaq yawqnavluf-anr khawf kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae, maeqhu paw aqdui-anr Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-eu gardeuq-anr yawmuiq-aer mr ghae-eu uqtaf, aqdui sanqpaq sanqma deuq-eu gar yamr ngae khawf, kharya mr-eu tiqjeq-aq, nuima keuv heu-aer aqdui mr ghae ma laer, yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu aqma deuq-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae, iqnan aqma deuq-anr tafler-awr nae ya kurcawq ngae, nawq-anr ngaq-anr dar-eu gardeuq-anr aqdui aqma deuq yawqha bym-eu jeq-anr laejae-awr nae, maeqhu paw mr davlef-eu gardeuq-anr yawmuiq-aer nuima keuv-awr nae mr davlef-awq laer, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer tiqghaq tirghaq aqma deuq-anr ghaq bif-awr kurcawq-eu aryamq heumyanni taef ma arlawq. Yawzeu baw lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr guiqlanq huiqma de.